Lang. To pini nanglitum dak arong along kachetong nangkok athe kopi athe ne? Oh, pini jasemet pet nelitum labangso kachesong asai angdeng kedeng nangkok athe ke lahelo. Pini het ilitum ning kachethenei Prime Minister ilitum dak Loringthepi along vanglo. Lapen ladak penang an inglong arat Karbi Anglong atok ano inglong arat atum chetodunlo. Kachetodun athepi kopilo? Kachetodun athepi ke lake Hemprek. Hemprek alam aputhak ilitum aphan nangpitekangpo bon pu akemang pensi ingting kuk pen kethur kadokave inglong atok ano arat neli methang ta thekdun longlo. Gari kejangje pen chenglok, aduk kedo chejeng chejeng, penang an ongdung armu, hadak ke pudam-etlo putangte APHLC amonit le ongneilo dak kedun. La kopi athelo lake Hemprek, Hemprek alam aputhak ajoine si kedun. Te athepi ke lahenlo, Hemprek aputhak si pini hadak mei kedunlo lapen labangso nelitum non kachesong nangkok ke lahenlo. Pini amei along ke Hemprek, Hemprek alam ke lake ithe ta ningje dopde. Ningje dopde lapen keningje dopde athe kopilo? Lake pini si chepaklang daklo BJP asong atum, BJP asong atum ke Hemprek nangpi thekthelo lapen Hemprek ke nangpipelo pu angthek chepaklang daklo lapen CM Tuliram Ronghang lapu-an arni ke adi angchun along si do Hemprek ke. Heta pini arni kopilo adi angchun alangli lam keningje, Hemprek alam ningje ke kopilo? Kopi athelo lake? Lake CM Tuliram Ronghang ta pini arni pen ke alangli ke Hemprek ne van thekthelo pu lake ari kechirunglo lake. Ari chirung angthek pini itum theklonglo dak. Lasi Karbi Anglong arat arju nangpo CM Tuliram Ronghang aphan lapen MP Horen Sing Bey aphan. CM Tuliram Ronghang keningje kopilo? Hemprek ajoine pen neli arpu pen chethan petji pu. Lapen akehai MP Horen Sing Bey ta ningje, Hemprek ajoine pen komantu neta aphi chiruri. Te pini arni la-an rat ameipi lapen la-an ilitum Karbi Anglong komantu ne arni pen kari-ne kachesong avi aphi kachepabu, hile kaman pen labangso kachesong nang a-Hemprek pini arni ason akan kimi akehai Prime Minister Narendra Modi dak vangset, dak alangli rat athengno ningjedun dakdak, thandun dakdak un-edetlo ma? Lapen isivet a-party, central ta BJP, state ta BJP, lapen dak council ta BJP. Kopilo dak kesung dolang ke dak, itu Article 244A ke implement abang kopi akesung dolang? Akesung ke thangta avelo muthe BJP asong pen ke lake Hemprek pipe, labangso athepi ke lahenlo, Hemprek latum ke pipe, pi un-e. Pi masi un-elo latum ke. Lasi alanglitum ke pini arni an ke ari chirungdet khangjanglo. Lasi neli kipu atum abang ke chirungdetlo melo. Chirungdetlo melo, un-e ke raikring nanglo. Kalima kalang, nanglitum pu tahai, raikring nanglo lake. Lapen Hemprek abang ke pipelo lake theklorlo lapen Hemprek ke nangpi un-elo pu ke klangdaklo. Lapen pini athepi amei latum ke kirim pon ke lalo, kiri pon ke MoS 2021 songthrok risim asong, mate risim kangtang ke-ot asong atum. Labangso MoS 2021 labangso Peace Accord aputhaksi prapjin pen pa-implement ji aphansi jasemet pini sai keding mate labangso amei ri pon. Lasi ladak abang ke itum kaike mata nangchesongverlo. Lapen inglong atok ano arat abang ta longri kep hala 10 seat open for all. Clause 2.3 along ketok abang ke lake komantu neta Karbi Anglong arat kedeng un-e. Ko-anlo ne kachesong Karbi Anglong arat, seta pini arni si dak BJP kachari atum inglong aso akemang abang ke dongthip khangjang. Lake kopilo 10 seat open for all lake keche aso aphansi longri kep. Longri kep ke lake keche aso akhei aphansi thodetpo. Lasi nelitum non ta puji, komantu ne arni ta labang ke kroikre lapen dengde. Lapen non risim asong ke-ot atum ta, alangtum ta matha nangpo. Nanglitum ning kehang pen labangso longri kep kepek kali. Lake nanglitum aphan BJP asong atum nangchongthuidet, nangchongthuidet pensi labangso longri kep ke kachipi nang. Lasi laso along risim asong ke-ot atum ta chesong thumi, che-withdraw ji aphan atum chesong me lake. Lapen jongsi chesongse pulote lake mo mo phurkimo along ke nanglitum risim asong ke-ot atum lapen non kacharibom CM Tuliram Ronghang a-team Karbi Anglong atum asi akoi doji lake. Lake neli kaningje kalilo ke Karbi Anglong arat si lake kaningje alam lo lahai ke. Lasi apor dolang, apor dolang, risim asong ke-ot atum ta nanglitum labangso 10 seat open for all pu abang ke nanglitum labang ke klemkledet nangji, lake chi-withdraw vek nangji, chi-withdraw det pulo tangte lake ilitum phere meme, phere meme khangjanglo lake ilitum ke virlutpo lake. Prapjin pensi lake virkokpo. Non ta itum, ilitum akhei ke thepai nasi jangling si dolo. Lasi thepai na jongsi la 10 seat jongsi pidetlo pu tangte ilitum ke thepai nasi lake ha keche kebi atum abang nangturokpo. Konatlo ilitum akhei ke kachingthurpo. Lake tribal area alam do. Lake tribal area, lake Sixth Schedule area. Ladak ke open for all jongsi bikoklo pulo tangte lake Sixth Schedule ke paphukdaklo ke. Automatically si lake paragraph 20 tribal area pu dak ketok ke lake phukdaklo. Labangso Sixth Schedule ke lake paphukdaklo. Lasi lapuson Sixth Schedule jongsi phukdaklo pulo tangte ilitum Article 244A kodaklo dak implement po. Kopi kodak si 244A dak la Sixth Schedule ajoine pensi ilitum kedochot. Konatlo ante kodaklo Article 244A ka-implement po ke. Kodak district lo. Kodak district lo nelitum puthate. Lake Karbi Anglong. Karbi Anglong NC lake kopi athelo itum Sixth Schedule kedokok ajoine si Article 244A Autonomous State ta dochotji. Lasi longri kep jongsi itum thodetlo pulo tangte itum la Article 244A kachehang a-ot si avelo itum abang ke. Lasi risim asong ke-ot atum ta nanglitum aphan ma nangpisi nanglitum nangchoningrilo, apor dochetlang, lasi nanglitum labangso longri kep kejor abang ke nanglitum prapjin pen unte un nangpo lapen chi-withdraw det nangpo labang ke. La-an thansi neli lam ingtonkoklo.